Cardom don marli aprang sinil hin pena kado ka vevans tami cardom pajiregla nengkan kimia cardom no de hodon tom cardom pini banke manin production YouTube channel 4K subscriber ke लिए iglo lasi kado ka vetame nang support un popo sending thelo lasi kado ka vetame punang don bomon pini banke neli tumarong rong care neli tumang arong dongmuka ka deportimu arong rong care don tum lasi kado ka vetame nanglang don bomon don tum lapena support un popo sending thelo anso sen support un popo sending thelo labang so YouTube channel long manin production YouTube channel long neli video kimiun kewan jipan un anke bo ibo kado ka vetame nanglang don bomon don tum lapena neli hadak rong care diman stame pale don jipan neli hempen hong nang bar alo neli hem kelo dakhen lo asi neli hem kelo daklo jo asi kado ka vetame nanglang don bomon don tum neli apra nampak lang pon thubong po asi neli tuma rong ke dak market dungo matlo asi nanglang don bomon don tum kado ka vetame neli rong care diman pali po asi nanglang don bomon don tum apra dakhan don tum rong care do wan lo lake kisik ke dang lok lo apa he nangka hapuli ramo hapul korba hapuli ono hapul damo la kurusa ke na sakan chabam dekhe